bantu b'Imana, umutaka urashobora kugutuma, Yesu ashimwe cyane, abandi bose bugama imvura wowe ukagenda kuko wambaye umutaka. Kubera ico wambaye kiragutuma habaho exception, bagiha abandi biruka nka kugama, wowe ukabandanya ukagenda mu bikorwa byawe kubera urambaye umutaka. Ndaje kubabwira ngo Yesu twahawe nico yakoze na autorite yahaye ishengero ari utumutaka. Reka kwemera, Imana yaravuze ngo nzobakingirikiza, Imana yaravuze ngo nzogira exception, Imana yanyibwira Israeli igihe cyose ngo nzokwamangira exception. Hama hari akantu kakabijya Imana igirira abantu bayo, ariko kandi igihe wowe utavyiteze kandi utavyizera, kuko twahawe ukwizera, ukwireka circonstances z'ubuzima zikaguha predication, you will believe yuko wowe nawe uri umutindo ugowe kandi uzokwifata uko. Ariko harageze ko wiga kugarukana muri position yawe mu kibanza Imana yagushizemo, ukifata uko Imana igufata, ukagira lecture y'ivyawe mu ijambo ry'Imana, ukagira interpretation y'ivyawe mu ijambo ry'Imana. Hama umaze kubona icimviro c'Imana, then you prophesy, ugatangura kuvuga ic'Imana ivuga, ugatangura gutraduza icimviro c'Imana. Haleluya! Kuko Imana yagize isi ngo umwana w'umuntu ayiganze. Mbega umwana w'umuntu yari ikigwe ngo muhu ubasha bungana gutyo, habuze gaturamunganisha na wewe. Ariko Mana yacu rigitangaza, ariko ngo raba ngo bariko bapfa nk'abantu basanzwe. Reka nakubwire, urashobora gupfa urupfa Imana itagushakako, kuko byananiye ko amaso yawe yuguruka ngo wirabire mu cimviro c'Imana, ushishikara kwirabira muri culture na background ya famille na ukomoka. Ariko ndavuze ngo uwari we wese n'ingorane ufise, hagarika kwibona nk'umunyengorane, hagarika kwibona paraporo ivyagushikiye, tangura wibone paraporo ivyagushikiye ku musaraba, aba ari byo wiyapopria, kuko bijya nivyo kuri kwawe. Ibindi bidushikira mu buzima biraza bikarengana bikagira gute, ariko iyo twatawe ico ku musaraba, iyo twatawe, iyo twicaranye na Kristo Yesu, ibituba ko byo hanze biraza bikarengana, bikaza bikarengana. Ariko umuntu w'Imana akaguma ahagaze, umuntu w'Imana akaguma akomeye. Shengero ry'Imana bavuga ngo amina.